Ladies and gentlemen, gang sangha, my name is Wife for Guru again from scientificguru.org. ဒီတင်ကတော့မှာကျွန်တော်ဘာတော်လုံးလဲ Laravel အတွက် initial setup တော်လုံးမယ် initial setup ဆိုတော့ကျွန်တော်နံပါတ်1ပါလုံးလဲ Laravel project တစ်ခုဖန်တီးမယ်တဲ့ Okay ကျွန်တော်တို့ဒါကတော့ကျွန်တော်တို့နဲ့မစိမ်းတော့ Laravel project တစ်ခုဖန်တီးမယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ DDP XMC နေရာဝင်ဝင်ပြီးတော့ကျွန်တော်မှာ right click ထောက်ပြီးတော့ give back here လို့တစ်ချက်ဖွင့်ထားမယ်ကျွန်တော်အခု bare wifi နဲ့ချိန်မိဆိုကိုလာနဲ့ချိန်မိတယ်အဲ့မှာကျွန်တော်ကC1POC ya composer CIET create PRO GCD project ပြီးရင်ကျွန်တော်က preferred disk ကိုကျွန်တော်မပေးလဲရတာပဲ PIF ya preferred destination DIST disk ဆိုပြီးတော့ဒီဆောင်မဲ့ project က Laravel project အမျိုးစားအဲ့ဒီ Laravel package ကိုလမ်းတောင်းတာနော်ပြီးရင်ကျွန်တော်ဒီသင်္ကန်းစာကိုကျွန်တော်က allocate point လို့ပဲနာမည်ပေးလိုက်မယ် ELOQUEMT allocate point လို့နာမည်ပေးလိုက်မယ်ပြီးရင်ကျွန်တော် version ကို 5.10.3 ကို 5.3.10 လို့လုပ်နေတော့ enter ခေါ်လိုက်မယ်ဒါဆို version ကျွန်တော်နောက်ဆုံး version ဖြစ်တယ် latest version 5.3.16 ထဲနဲ့ကျွန်တော်တို့ပေးလိမ့်မယ်နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်မှ enter ခေါ်လိုက်မယ် enter ခေါ်တာနဲ့ဒူနည်းနည်းချိန်ကြာနေလိမ့်မယ်အဲ့နည်းနည်းချိန်ကြာတော့ကျွန်တော်မှမဆောင်တော့ဘူးခဏ video ပိတ်ထားမယ်ရပ်ထားမယ်ကျွန်တော်မှသူ video ကတအားရှည်သွားမှာဆိုလို့ enter ခေါ်လိုက်ပြီးအလုံးပွန့်ဆိုတဲ့နာမည်နဲ့ Laravel project တစ်ခုဖန်တီးတာအဲ့အားလုံးပြီးသွားရင်ကျွန်တော်ပြန်လာပေးမယ်အခုကျွန်တော် video ကိုခဏရပ်ထားမယ်နော် okay အခုတော်တော်လေးဆောင်းလိုက်ရတယ်14မိနစ်လောက်ဆောင်းလိုက်အဲ့တော့မှာ application key တွေပါလဲရလာပြီကျွန်တော် Laravel package ကိုအောင်မြင်သွားတယ်အာတိဆောက်ပြီးသွားပြီနော် Laravel project ကိုအဲ့တော့အလုံးပွန့်ဆိုလာ Laravel project version က 5.3.16 okay ကျွန်တော်ပြေးလိုက်မယ်ဒီမှာတစ်ချက်လာပြီးကြည့်လိုက်အလုံးပွန့်ဆိုလာ Laravel project ကိုတွေ့လိုက်မယ်ပြီးတော့ကျွန်တော်ကဒီ browser ကိုသွားပြီးတော့ local host make sure ဒီ host action control panel ကိုဖွင့်ထားအောင်မေးနေကျွန်တော်အောင်မေးတစ်ချက်ဖွင့်ထားမယ်ဖွင့်ပြီးတော့ ES လို့တစ်ချက်နှိပ်ထားမယ်ဒါဆိုရင် okay group panel run right အဲ့တော့ local host ထဲမှာမှာ ELOQUENT allocate နဲ့ public ထဲကိုဝင်လာပေါ့ကျွန်တော်နော်အဲ့ဆိုရင်မှာ Laravel ဆို project တွေ့လေးမယ်နော်အောင်မြင်တယ်ပေါ့ကျွန်တော်အဲ့တော့အောင်မြင်တော့ကျွန်တော်ဒုတိယအဆင့်လုပ်ငန်းလုပ်ချင်ရှိတယ်ဘာလုပ်ငန်းလဲဆိုတော့ကျွန်တော်က custom domain ဖန်တီးမယ်လို့ပြောရအောင်နော် create custom domain တော့ဒီလိုအရှိကြီးမရိုက်ချင်ဘူးလေနော် okay မြေဇီလိုပရမောက်တင်ကနာမှာကျွန်တော်တစ်ချက်တော့ပြပြီးပါတယ်အခုကျွန်တော်ဘာလုပ်မလဲဆိုတော့ဘာလို့မလဲဆိုတော့ notebook plus plus ဖွင့်မယ် notebook ကိုဖွင့်လိုက်မယ် notebook ကို right click ထောက်ပြီးတော့ administrator အနေနဲ့ဖွင့်လိုက်မယ် account control panel နဲ့တောင်းလိုက်မယ် yes လို့လုပ်ပြီးလိုက်ပြီးရင်ကျွန်တော် open ဆိုပြီး file တစ်ခုကိုဖွင့်မယ်နံပါတ်1ကကျွန်တော် c ရဲက window ရဲကအဲ့ဒီကမတော် sorry d ရဲကcontrol panel ရှိရ1 control panel ရှိရနေရ sorry ကျွန်တော် action နဲ့အကျင့်ပါနေတော့1ကိုဖွင့်နော် 1 နေရာမှာကျွန်တော်ကဒပဘင်းနဲ့ကိုသွား apache ကိုသွားပြီးရင် apache တွေမှာကျွန်တော်က config ကိုတွားလိုက်เนาะ config ကိုတွားပြီး config ရဲ့ extra ကိုတွားဘာမှမရှိဘူးဒီအောက်ကိုလာခဲ့အောက်ကိုလာလာပြီးတော့ဒီမှာ off file လို့ name ပြီးရင်ကျွန်တော်က virtual host တခုဖန်တီးမယ်အဲ့တော့ဒီမှာအပေါ်ကကျွန်တော်ဖန်တီးပြီးတော့ပဲကူးလိုက်မယ်ကျွန်တော်ဘာလို့တွားလဲမသိဘူးဆိုမေးဆွေးလို့ပထမတင်ကန်းလာမှာဒုတိယတင်ကန်းလာမှာမသိဘူးကျွန်တော်ပြောတာအဲ့တော့ sensitive code မဟုတ်လို့ဒီခေါက်ကြတော့ကျွန်တော်တို့က allocate point ဆိုတော့ELOQUENT allocate point အပြည့်ရေးလိုက်မယ်เนาะအလောကဒီမှာလဲကျွန်တော်က project name က ELOQUENT allocate နော်အဲ့ပြီးတော့ကျွန်တော်ဒီမှာ file ဆိုပြီးတော့ save လိုက်မယ်ဒီ2နော်ပြီးရင်ဒီ domain name ကိုကျွန်တော်ကနောက်တနေရာမှာခြေရအောင်မယ် window host မှာနော်အဲ့ file ဆိုပြီးတော့ open တစ်ချက်လုပ်လိုက်မယ် CA ကိုသွားမယ် window ကိုသွားမယ်ပြီးရင် save ခဲ့နော်ဆုံးသွား file ကိုကျွန်တော်က window မှာကျွန်တော် system 32ကိုယူမယ် driver ကိုယူမယ် driver တွေကမှကျွန်တော် ancestor ကိုသွားမယ်ပြီးရင် all file ကိုယူပြီးတော့ all file ออกมาเนาะ all file ลาอยู่ยูบีโฮสต์ကို double click နှိပ်ပြီးဖွင့်ပြီးရင်ကျွန်တော်ကdisk.0 ဒါ local host အတွက်เนาะ 0.0.1 ထပ်ခုံဟုပြီးရင် DI လာကြီးညာပြီးလိုက် allocation pn ဆိုပြီးတော့เนาะ good file save ဆိုပြီးတစ်ချက်နှိပ်မယ်အဲ့ဒါပြီးွားရင်ကျွန်တော်ဘာလုပ်ရမလဲဆုံးတော့ကျွန်တော် run ထားတဲ့ warm ကို restart all service ဆိုပြီးတစ်ချက်ဆောင်မယ် restart all service ဆိုရင်တူတူအစင်းအောင်လေးရောက်တဲ့အထိသွားနေလိမ့်မယ်သွားရင် okay why အစင်းအောင်လေးရောက်ရင် okay sorry အစင်းအောင် okay အဲ့တော့ကျွန်တော်လာပြီးတော့ ELOQUENT allocation.bn ဆိုပြီးတစ်ချက်ဖွင့်ကြည့်ဒါဆိုရင်လည်းဒီလိုပဲရောက်သွားမယ်အဲ့တော့ custom domain ဖန်တီးပြီးွားပြီနောက်တစ်ချက်ကျွန်တော်လုပ်ရမယ်လို့ပါပါလေ domain testing လုပ်ပြီးွားရလေနော်အခုပဲဆန်းလာတော့ပြီးတော့ကျွန်တော် database ဖန်တီးမယ် database ဖန်တီးမယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီ database ကိုလာပြီးတော့ local host ကိုလာပေါ့ကျွန်တော်မှပိတ်လိုက်မယ်မိတ်ဆွေကိုဒါကဘယ်လိုလာွားလဲလို့ဘာလို့ဖြစ်မှာဆိုတော့ local host ကိုသွားပြီးရင်ဒီမှာ php my admin ကိုသွားပြီးရင်ကျွန်တော်မှ tag ကိုပြင်ထားလိုက်မယ်ပြီးတော့ database ကိုတစ်ချက်နှိပ်မယ်နှိပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်နာမည်ကို ELOQUENT allocate လို့ပဲနာမည်ပေးထားမယ်ပ
being Genova, the Malay UDFA, Unicode, Generic, CI, UV, Cree, low life, and up. Okay, yeah, we did a business name, a low one, the database username and password, Joe, Ian Tony, that time, and Joe Balom, let dot EMV find him out, or your credential, Gina. Or EMV find the Joe Project of the Chapuyame, the Anavido. PHP store on it. Open so you can check out. Probably the general project up a malaise or DRA. Tomorrow, the WAMP server she and Yamalina. WWDMA, general alloca on the chat. Okay, Navy point. In car windows, we are the windows up point. Challenge. The go on an early journeyman, maybe the same punet, general talk EMV file point like B. Point B. I am a lavio journal, a locum so your name be that Joe, that database name, you know. So what is okay, the Matis okay, database name, ELQ, Yeti, a locum. Now, into a username, password, you know what, Rupe, username, password, or blam, you know. Being to control as Nessie, Massile, and my page, I do lose it while I'm not. Did it seem be wise or by long letter or define database credential, be wise or migrate default migration. Default migration about what the general database could chat while database for out. So I have a migration which is for our point. I am Joe migration, the default migration, the who she who are create user table, so we are user table pending migration, and not who are create password reset table, so we are password reset table pending migration, so we demigration, the who she means all lava, Ludia pending migration, the who she did, Alamont, who she mama, Takanaja, and Miss Migrate Logan, Job Yava, who find indexing lonely looking of class out. And Harry Ma, she the migration of who, John, migrate load. I mean, migrate load method, John, what? Terminal points, yes, so we are clear. Being PHP articles and command call, Bima, MIGRET, migrate load code. And I call it, John, my migrate successfully to get it. Use that even if I saw reset even when why. I'm going to get a little bit warmer, or General, don't coup and DVD. Use that even if I saw reset even if migration even if migration you truck in line even if. And I'll call it, Aloko Marchant Navy Punjilano, and my migrations were DVA, password reset DVA, Shuza DVA to the Badalage or my migrate load. Now, decently be wise or John Balomle, inside user to user DVA or user a terminal, okay, John Digon pay light on me. Good Roma, so on my great load idea to a child, user DVA, Sheila Gaby. User DVA, my job, stretch out to Chatwaji, stretch out to a IDNA, email, password, remember token, create app, update app. You remember token, create app, update app, not ever, got material. About general IDA or name, email, password, or material, meow. Idea or do increment period or general material to loot, while I may. So, digatia, my name, email, password, etama. And so, use a Nakula pandim and Nakula pandi, the Jordiani lantelu yare. The only lavio jo inksas will latelu yare. Dilu latelu yare, a lumatian legend of Palo yare, the only jo lantelu yare. And the only lantage yajo, Namatica Rob would you know to me, RUD Rob, be your water PHP. The Atlanta would run up. PHP my tamales, Roger Rob, my buyer line tamales or Chichiname, or got no domino to check Payame, Rob, get buyer line, user, ink sock, sure. Quarry stream yard again, close your to cool call me. Close your to cool call your general war, user who ink sell up with me. Lord, I'm taking general, I see at the end, inserting user with your line, may be in general. How much did a lamp hoji me? I don't know. Pilalo. I look at BNAMA user ink subs to require you. Pilain, sorry, this page not for Pablune. Sorry, John. You know, you get a user INSCRT ink sub. I don't know. See me. See, we don't know. Copy to that image. User INSRT piano. As INSCRT ink subs we let us insert in user. Look here, Debo. Look here, the John. What user would database will tell me. User Raja John. What? So, user better than migration PC, user better than more, Hamano, user more. The app for array also one user more. She a more of the two to desalpy national, desalcy and below. Oh, you know, and I don't want user now to renome. May I people don't have people general sub your number ticker, user object desalm or user object x equal to user. User no new user, so user object desalm. The user general, hey, general user, look your line user, oh, hey. For a rega, choose a more, build on the more, build on the yellow, Boma Genoa, Dilaine, app means on use our Malum Medium, Boma Genoa, names for you, don't you yare, use of it, app means on use our. Now, at the Jordan, my builder user
application เนี่ย app folder เนี่ย user ကိုပြောမှန်းသူသိသွားတယ်အဲဒါဆိုရပြီဆိုကျွန်တော်က user တွေကို demo ထားထည့်တော့မယ်ထည့်ရမှာဘာလဲလဲကျွန်တော်တစ်ချက်ကြည့်အောင်နံပါတ်1က sorry နံပါတ်1က ကျွန်တော်က id ရယ် name ရယ် email ရယ် password ရယ်နော် ဒီကအောက်ကသုံးခုကကြောင်းနားလိုက်ပါလေနော်ငါ၆ခုဖြစ်တဲ့ရမမထုတ်ကံမထည့်လဲရတယ်ခရီးတစ်အပ်မထည့်လဲရတယ်အပ်ဒေးအပ်မထည့်လဲရတယ်အဲ့တော့အိုင်ဒီယာလည်းမထည့်ရင်သူ့လိုထည့်မယ်ဆိုကျွန်တော်အိုင်ဒီလည်းမထည့်ဘူးဒီတော့မဖြစ်မနေထည့်ရမှာနေရင်အီးမေးလ်ပတ်ဆော့ရယ်သုံးခုရှိတယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ကျွန်တော်က wifi@gmail.com ကိုပဲထည့်ထားမယ်ပြီးရင်ကျွန်တော်ကနောက်ထပ်တစ်ခုအနေနဲ့တုံးခုထည့်ရမှာမလားမဖြစ်မနေထည့်ရမှာ password အဲ့တော့ပြီးရဲ့ဆိုတော့ဒီပါဒီပတ်ဆော့အစ်စီကွဲတူပတ်ဆော့ကိုကျွန်တော်ဟက်ဖန်ရှင်လောက်ပေးလိမ့်မယ်ဟိုအမ်ဒီဖိုင်နဲ့အန်ကောလောက်လို့ပဲလေနော်အင်ခရစ်လောက်လို့ပဲရပြီဆိုကျွန်တော်ထည့်တော့မယ်ဆိုပါပြောလိုက်အောင်လုပ်မယ်ယူဇာအော့ဂျက်ကိုမှာစေမတ်တက်လန်ခေါ်ယူဇာအော့ဂျက်ပေါ်မှာစေမတ်တက်လန်ပေါ်ပေါ့ဒါဆိုကျွန်တော်ဒီဖိုင်လောက်ခဲ့တဲ့ယူဇာနိမ်အီးမေးလ်ပတ
renable user class ကို lan ခေါ် create method နဲ့ tie ရိုက် create method ကကျွန်တော်တို့ array object တောင်းတယ်အဲ့ဒါက associated array အဲ့တော့ number 1 ထည့်မယ် associated array မှာ name ထည့်မယ်လို့ကျွန်တော်ကြီးညာမယ် key ya name value ကကြတော့ bib ya ky ya byva cola လို့ထည့်လိုက်မယ်ဒါဆို user name ya byva cola ပေါ့နော် ပြီးရင် comma ခံမယ် ဒုတိယ associated array ရဲ့ name ကကြတော့ key ကကြတော့ email ya email ပြီးတော့သူ့ရဲ့ကျွန်တော် value ကကြတော့ bib ya ky ya byva cola @gmail.com good ပြီးရင် သူ့ကျွန်တော် not at the corner တစ်ခုမှ ဖြစ်မနေ ထည့်ရမယ် password corner သူ့တို့ကြတော့ password password key ဖြစ်ထားမယ် ပြန်သူကျွန်တော်ကဆိုရီဗာလူကိုကြတော့ဟာ hash တန်မှုတစ်ခုပေးမယ် hash တန်မှုဆိုကျွန်တော်မှာ pass လို့တတ်မှတ်ပြီးတော့ဟာရှင်းလုံးလိုက်မယ်ဘာလို့လဲ hash ဟာ hash plus static matter ကိုလမ်းခေါ်တယ်ပြန်တင်းတင်းတုံတင်းတုံတင်းတုံနဲ့ hash ရှင်းလုံးမယ်ရလာတဲ့ pass ကိုမှဒီမှာလာပေးလိုက်မယ်ဟုတ်ပြီနော်ဒါကတော့ကျွန်တော် array တန်မှုအနေနဲ့ထည့်တာဒါမှကျွန်တော် under column နဲ့အားလုံးအလုပ်ဖြစ်နေမယ် အလုပ်ဖြစ်နေမှာတစ်ချက်သွားခြင်းပါပါကူလာဝင်လာလိမ့်မယ်ပြီးဆိုတော့ဒီဘောပေါက်မထင်းနဲ့ဒါကတော့ data insert လုပ်တယ်နေအဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီတကယ်ဒီဆောက်ဆိုရီ blur project ဒီဆောက်တယ် database ဒီဆောက်တယ် ပြီးတော့ကျွန်တော်တော့ဒီဗယ်မိုက်ဂရေးရှင်းလုပ်တယ်ပြီးရင်ကျွန်တော်ဒီဗယ်ရဲ့ user ဒီဗယ်ရဲ့ဟိုတန်ဖိုးနှစ်ခုထည့်လိုက်တယ်တန်ဖိုးနှစ်ခုက wifi ကူလာနဲ့ပါပါကူလာပေါ့ okay good အဲ့တော့